Lehdur n jeddi. Mselxir a jeddi. Mselxir a mmi. Acu akka i k-id-icqan deg yiḍ-agi? Mazal lḥal. Tura kan i yedden ccix lmeɣreb. Ih, lameɛna mačči d leɛwayed-ik tettzuruḍ-aneɣ-d lawan-a. Usiɣ-d kan ad k-d-iniɣ, kečč akked jidda, azekka d Remḍan. Nnan-d. Amek? Walan aggur? Ih, walan-t. Allah ibarek. Ad tesliḍ a tamɣart? Acu akka ad aɣ-d-tweṣṣiḍ a jeddi? Efk-aɣ-d tanciṭ si lewṣayat-nni-inek. Acu ad awen-iniɣ? Farṣet ussan deg wayen ilhan. Iḍelli kan i lliɣ am kečč, ass-agi lǧetta-w than. Ur ttṛebbi ara cceḥna deg wul-ik. Ulac bu cceḥna ur nehlik. Qeddec di lewqam, afud-ik ad yennelqam. Ass-n deg ara txedmeḍ lxir, ili-k am ṭṭir. Ruḥ beddel abrid. Ma tefkiḍ aɛeqqa, ur ttraǧu ad k-d-rren smid. Akka a jeddi, akka. Acu ara d-tiniḍ ɣef wid ur nettuẓum ara? Win yuẓamen yerna yenwa, ad fell-as yeqbel Rebbi. Win t-iččan ass-a yerwa, ddnub-is ad t-iɛebbi. Ma d win mu t-ikkes waṭṭan d ddwa, leɛfu a s-yacar i Rebbi. I win werǧin yuẓam a jeddi? Winna ad iẓer iḍelli yeɣfel fell-as, ass-a tagnit-a d tis snat. Ayen akken ifaten ifat, wi ɛacen yemmuqel ɣer zdat. Efk-aɣ ciṭ n ddeɛwa lxir a jeddi. Uqbel ddeɛwa lxir a wen-iniɣ, uẓamet ur tettut taẓallit. Deg uxxam mfaraset mwalit. Ayen k-iɛeǧben ečč-it. Ayen nniḍen ur t-id-ttaɣ, ur d ak-qqareɣ ḍegger-it. S kra n win mu mazal baba-s, ifares-it, yemma-s, ibedd-as am teslit. Ha, ha, ad k-tɣur tṣebḥit imi tella tmeddit. Tagi d ddunit. Ass-a amdan yella, azekka ulac-it. Ma yella d ddeɛwa lxir, init kan amin. Ad iyi Rebbi ad t-nuẓum s ṣṣeḥḥa d lehna. Ad aɣ-iqḍu Rebbi ayen nmenna. Ad islil Rebbi ulawen. Awer yili wi ixuṣṣen gar-awen. Ad iyi Rebbi ay tebɣam yeqḍa, ay tugadem yexḍa. Ad irfed Rebbi ɣef imuḍan, wad yessemlil wid yemsebḍan. Ad iqeṭṭeb Rebbi ḍḍellam d yimcumen, yeṭṭef afus i yimeɣban d wi ttwaḍelmen. Ilḥemdulillahi Rebbi lɛalamin.